Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, berjumpa lagi di channel Mas Ijal. Jadi teman-teman, eh, ini mukbang Mas Ijal ditemani sama Bang Sarip teman-teman ya. Oke teman-teman. Ini Mas Ijal mukbang nih untuk mukbang makan sahur teman-teman ya. Jadi sebelum lanjut ke videonya, Mas Ijal banyak terima kasih buat teman-teman semua yang udah mau dukung channel Mas Ijal hingga saat ini. Dan buat teman-teman yang baru bergabung, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe, dan aktifkan notifikasinya supaya nanti Mas Ijal upload video-video terbaru teman-teman semua tidak ketinggalan. Oke, tanpa menunggu lama-lama lagi, sebelum makan kita mau baca doa terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, buat teman-teman semua yang belum makan, ayo sama-sama kita makan teman-teman. Ayo Bang Sarip. Ayo Bang. Kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Oh ya teman-teman, jadi hari ini menu mukbang kita ini ada kerang tumis cabai hijau teman-teman ya. Sama kangkung. Sama tumis kangkung. Dan juga ini ada kerupuknya. Gimana Bang Sarip? Mantap? Mantap Bang. Mantul. Mantul. Hmm. Rasanya pas Bang. Mantap. Pedasnya juga nggak terlalu pedas ya. Gurih itu. Gurih. Kerupuknya udah aman teman-teman ya. Iya. Udah nggak kriuk lagi. Karena udah kelamaan di luar nih Bang Sarip ya. Iya Bang. Nikmat sekali Bang Sarip ya. Ya Bang. Nikmat. Gurihnya pas. Maknyos lah.
Mantap teman-teman. Pedas Bang Sarip. Lumayan ya. Lumayan bang. Lumayan pedas. Tapi ini Sarip udah pas nih bang. Mantap. Kerupuknya udah amam teman-teman ya. Masih sanggup Bang Sarip kan? Mantap. Ini pedesnya di ujung teman-teman. Pedasnya di ujung. Pedas dari cabai rawitnya Bang Sarip ya. Iya bang. Jangan Bang Sarip, masih sanggup Bang Sarip. Lama-lama pedas juga teman-teman. Tuh teman-teman. Pedes.
Gimana? Sedikit lagi Bang Sarip. Alhamdulillahirobbilalamin teman-teman. Jadi makanan yang kita udah habis teman-teman ya. Jadi mukbang perdana ini di bulan puasa. Ini perdana juga Bang Sarip. Saya ikut mukbang teman-teman ya. Oke lah teman-teman ya, sampai di sini dulu video kita kali ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.